Mi gente, quédense hasta el final para que vean el video. Esto es una pequeña parte de uno de mis vlogs. Espero que se lo disfruten. Ellos comen insectos vivos, que entonces le damos grillos, superworms y diferentes tipos de insectos así. Ese polvito blanco que ven es un suplemento de calcio y vitamina. Ok, el polvito que tiene la caja. Okay, so you can hold it here, nice and tight. Then you can present it to him about 6 inches away from his mouth. He'll see him. He'll see him. There you go. Qué duro.